diferencia del cristianismo con otras religiones Der Unterschied vom Christentum und die anderen Religionen es que las religiones tienen un pensamiento, una ideología que llega a la cabeza. ist, dass die Religionen einen Gedanken, eine Ideologie haben, die in den Kopf kommt. Y la religión hace que esas ideas influencien el comportamiento. Und diese Ideen, diese Ideologien, die sorgen dafür, dass das Verhalten sich ändert. Pero el cristianismo no es un pensamiento, no es una ideología, no es una religión. Aber Christentum ist kein Gedanke, keine Ideologie, No es una religión. es ist keine Religion. La religión trata de cumplir algo para lograr algo. Die Religion versucht etwas zu erfüllen, um etwas zu schaffen. La religión te pone límites y te obliga a hacer Die cosas Religion setzt Begrenzungen und zwingt dich, Dinge zu tun, para alcanzar el favor de un Dios o de muchos dioses, como se crea. um die Gunst von einem Gott oder viele Götter zu bekommen. El cristianismo es algo completamente diferente. Christentum ist etwas komplett anderes. El cristianismo es que nuestro espíritu estaba muerto Christentum ist, dass unser Geist tot war. y el Espíritu Santo vino a darle vida a nuestro espíritu Und der Heilige Geist kam, um Leben unserem Geist zu geben. y vino a darnos una nueva naturaleza, Und kam uns eine neue Natur zu geben. la naturaleza de Dios, Die Natur Gottes. y todo por medio del sacrificio de Jesucristo, Und alles durch das Opfer von Jesus Christus, de su muerte von seinem Tod, y de su resurrección. durch seine Wiederauferstehung. O sea que el cristianismo es una transformación desde adentro del espíritu Also ist Christentum eine Veränderung von innen heraus, vom Geist, que produce frutos en lo exterior. das Frucht vom Äußeren produziert. Y porque hemos recibido la gracia de Weil Dios, wir die Gnade Gottes empfangen haben, y que es el favor inmerecido de Dios, das ist die unverdiente Gunst un Gottes, regalo, ein Geschenk, una bendición de Dios, ein Segen Gottes, gratis. umsonst. Es por eso que respondemos nosotros a ese favor. Und deshalb antworten wir auf diese Gunst. Nosotros no rogamos, no nos hacemos daño, ni hacemos cosas buenas Wir müssen nicht betteln, wir müssen uns nicht wehtun, wir müssen auch nicht versuchen, gute Dinge zu tun, para conseguir el favor de Dios. um die Gunst Gottes zu bekommen. No, Nein, es completamente lo contrario. es ist das komplette Gegenteil. Hemos recibido el favor de Dios Wir haben die Gunst Gottes empfangen, sin merecerlo. um es zu verdienen. Hemos recibido su espíritu en nosotros Wir haben sin merecerlo. seinen Geist in uns empfangen, ohne es zu verdienen. Cristo murió en nuestro lugar sin nosotros merecerlo. Christus ist in unserer Stelle gestorben, ohne dass wir es verdient haben. Y Dios, por medio de su espíritu, nos hace hijos de Dios sin merecerlo. Und Gott durch seinen Geist macht uns zu Kindern Gottes, ohne es zu verdienen. Ese es el cristianismo. Das ist Christentum. Y punto. Und Punkt. El cristianismo es el Cristo. Christentum ist der Christus. Cristo Jesús Jesus Christus es el Evangelio. ist das Evangelium. Y punto. Und Punkt. Si alguien puede ayudarme a decir Wenn jemand mir das helfen kann, das zu sagen. Jesús Jesus. y punto. Punkt. Digámoslo Können wir es juntos. zusammen sagen? Jesús y punto. Jesus und Punkt. Es el Evangelio. Das ist das Evangelium. El Evangelio sí produce una transformación, Das Evangelium, ja, produziert eine Veränderung. pero no viene de una presión externa que nos obliga a comportarnos de cierta manera, Aber es kommt nicht von einem äußeren Druck, der uns zwingt, uns auf eine bestimmte Art und Weise zu verhalten. sino que cuando algo es transformado en el interior, Sondern wenn etwas vom Inneren verändert wird, se ven los frutos en el exterior. dann sieht man die Frucht im Äußeren. Amén. Amen. Por lo tanto, Und deshalb, si esto es verdad, wenn das wahr ist, no hay verdadero cristianismo sin el Espíritu de Dios. dann gibt es keinen wahren Christentum ohne den Geist Gottes. Y no podemos limitarlo tampoco a que nos venga a dar vida la primera vez que oramos a Und Jesús. das können wir nicht begrenzen zum ersten Mal, wenn Jesus uns Leben gibt. Sí, nos convertimos hijos de Dios cuando viene el Espíritu. Ja, wir werden zu Kindern Gottes, wenn der Heilige Geist kommt. Eso es cierto. Das ist wahr. Y si morimos
un segundo después, Und wenn wir eine Sekunde danach sterben würden, ya hemos sido salvos, por lo tanto estaremos en la eternidad con Dios. sind wir schon errettet worden, also werden wir in der Ewigkeit sein mit Gott. Es suficiente tener al Espíritu Santo para estar en la eternidad con Dios. Es ist genug, den Heiligen Geist zu haben, um in der Ewigkeit mit Gott zu sein. Pero para vivir aquí en la tierra como cristiano, Um auf der Erde zu leben als Christen, no nos basta das ist nicht genug. haber recibido al Espíritu Santo en nuestro corazón o en nuestro espíritu. Dass wir den Heiligen Geist im Herzen oder im Geist empfangen haben. No fuimos hechos para eso. Wir wurden nicht dafür geschaffen. Fuimos hechos para contener y llenarnos y rebalsar de ese Espíritu de Dios. Wir wurden geschaffen, um zu beinhalten und zu füllen und überzulaufen mit dem Geist Gottes. Y cada cosa que hacemos después de haber llegado a conocer a Jesucristo Und alles, was wir tun, nachdem wir Jesus Christus kennengelernt haben, debería ser inspirado y guiado y fortalecido por el Espíritu Santo. das sollte inspiriert, geleitet sein und gestärkt vom Heiligen Geist. Por eso que hay muchos cristianos que se convierten y después de un tiempo vuelven al mundo. Und deshalb gibt es viele Christen, die bekehrt werden und nach einiger Zeit gehen sie zurück in die Welt. No es porque ellos quieran, Nicht, weil sie wollen, sino porque no saben cómo vivir la vida cristiana en esta tierra con toda la tentación y los ataques del enemigo. sondern weil sie nicht wissen, wie man das christliche Leben auf der Erde lebt, ohne diese ganzen Angriffe und Versuchungen. Pero no tiene por qué ser así. Aber so sollte es nicht sein. Ese no fue el plan de Dios. Das war nicht der Plan Gottes. Dios proveyó Gott hat versorgt, para que nosotros tuviéramos esa vida abundante de la cual Jesús habló damit wir dieses Leben im Überfluss haben, von dem Jesus gesprochen en hat. Juan 10:10. In Johannes Kapitel 10, Vers 10. Dios nos dio la provisión. Gott hat uns die Versorgung gegeben. Y la provisión no es algo, sino alguien. Und die Versorgung ist nicht etwas, sondern jemand. Repito, la sangre de Jesucristo es suficiente para ser salvos. Und ich wiederhole, das Blut von Jesus Christus ist genug, um errettet zu werden. Es suficiente para ir al cielo cuando morimos. Genug, um in den Himmel zu kommen, wenn wir sterben. Pero necesitamos algo más para vivir aquí. Wir brauchen etwas mehr, um hier zu leben. Para no seguir viviendo nuestra vida con Jesús adentro, Damit wir nicht weiter unser Leben leben mit Jesus drin, sino que vivamos la vida de Jesús por medio del Espíritu Santo hacia afuera. sondern dass wir das Leben von Jesus durch den Heiligen Geist nach außen heraus leben. ¿Hay alguien que entienda? Gibt es jemanden, der das ¿Puedes versteht? mostrar con tu mano si Kannst du entiendes? mit deiner Hand zeigen, wenn du verstehst. Ok, los demás oro que el Señor se los revele. Ich bete, dass die anderen, dass es der Herr euch offenbart. Amén. Quizás lo repito una vez más. Vielleicht wiederhole ich das noch einmal. La sangre de Jesús Das Blut von es Jesus suficiente para ser salvos, ist genug, um errettet zu werden. pero para vivir aquí en la tierra antes del que el Señor nos lleve, Aber um auf der Erde zu leben, bevor der Herr uns nimmt, necesitamos el Espíritu Santo. dann brauchen wir den Heiligen Geist. Y en unos pocos domingos, muchas naciones estarán celebrando el día de Pentecostés. Und in einigen Sonntagen werden viele Nationen den Pfingsttag feiern. Aquí en Alemania tenemos Pentecostés domingo y Pentecostés lunes. Hier auf der Erde haben wir Sonntag und Montag Pfingsten. Pero no estamos hablando del Espíritu Santo porque los vamos a celebrar, Wir sprechen nicht vom Heiligen Geist, weil wir ihn feiern werden, porque será un festivo, weil es ein Fest sein wird, sino porque el Señor nos estaba mostrando que necesitamos más y más de Él sondern weil der Herr uns gezeigt hat, dass wir mehr und mehr von ihm brauchen, y porque queremos más de Él. und weil wir mehr von ihm wollen. ¿Puedo ver cuántos de ustedes quieren más del Espíritu Santo? Und ich sehe, wie viele von euch mehr wollen vom Heiligen Geist. Aleluya. Amén. Amen. La palabra Pentecostés quizás es un poco desafiante, amenazante para algunos. Das Wort Pfingsten ist vielleicht etwas herausfordernd oder bedrohend für einige. La palabra Pentecostés no quiere decir, no habla de esa denominación llamada Pentecostal. Das Wort Pfingsten, das spricht nicht von der Denomination, den Pfingstler. Así que olvídense de lo que ustedes han escuchado acerca de pentecostales. Also vergiss, was ihr gehört habt über Pfingstler. ¿Ya? ¿De acuerdo?
Generalmente pensamos que el primer Pentecostés fue después de la resurrección y ascensión de Jesucristo. Normalerweise denken wir, dass das erste Pfingsten nachdem Jesus aufgestiegen ist in den Himmel, Y después de la Pascua, unos 50 días después, 50 Tage nach dem Passafest. los discípulos se reúnen Da haben die Jünger sich vereint y experimentan lo que Jesús llamó la promesa del Padre. und haben erfahren, was Jesus nannte, die Verheißung des Vaters. Pero la verdad es que esa palabra, la palabra Pentecostés significa 50 Aber die Wahrheit ist, das Wort Pfingsten bedeutet 50 o quincuagésimo si quieren. oder 50. ¿Ya? Pero el primer Pentecostés Aber das erste Pfingsten fue muchísimo, miles de años antes. war tausende Jahre vorher. El primer Pentecostés fue cuando el pueblo de Israel recibió la ley. Das erste Pfingsten war, als das Volk Israel das Gesetz empfangen hat. Y Dios le dio varias fiestas a su pueblo que celebraran todos los años. Und Gott hat dem Volk viele Feste gegeben, dass sie jedes Jahr feiern sollten. Imagínense, el primer Pentecostés Stell dir vor, das erste Pfingsten fue en el monte Sinaí, war auf dem Berg Sinai, cuando el pueblo de Israel recibe los 10 mandamientos, als das Volk Israel die 10 Gebote empfangen hat, la ley de Moisés, das Gesetz von Mose. que ellos querían tener, Das wollten sie haben. porque dijeron, sí Señor, que así sea, cumpliremos toda la ley que tú Sie dices, sagten, ja Herr, so soll es sein, wir erfüllen das ganze Gesetz, was du sagst. sin saber Ohne zu wissen, que esa ley dass dieses Gesetz traería maldición. einen Fluch bringen würde. No porque la ley era mala, Nicht, weil das Gesetz schlecht la war, ley es perfecta, das Gesetz ist lo vollkommen. dice su palabra, especialmente en el Salmo 9, en el Salmo 119. Und sein Wort sagt besonders im Psalm 9 und 119, La ley es perfecta, das Gesetz ist perfekt, pero se le dio a seres humanos imperfectos. aber es wurde unperfekten Menschen gegeben. Así que lo que la ley vino a hacer es mostrar la maldad, mostrar el pecado. Was das Gesetz war, es zeigte die Boshaft, es zeigte die Sünde. De hecho, inmediatamente cuando Moisés recibió los 10 mandamientos, Und sobald als Moses die 10 Gebote empfangen hatte, murieron 3.000 personas, sind 3.000 Menschen gestorben. porque la ley hizo que los pecadores fueran culpables. Weil das Gesetz dafür sorgte, dass die Sünder schuldig waren. Pero igual se celebra la entrega de los 10 mandamientos. Aber trotzdem feiert man, dass die 10 Gebote gegeben worden sind. Ahora, vamos a leer lo que sucedió en el día de Pentecostés a los discípulos que estaban en Jerusalén. Lass uns lesen, was den Jüngern passiert ist am Tag des Pfingsten, als sie in Jerusalem waren. Estuvimos hablando ya de varias cosas para poner la base. Und wir haben über viele Dinge gesprochen, um eine Basis zu setzen. Ya puse el fundamento los últimos domingos. Die letzten Sonntage schon das Fundament gelegt. Así que vamos a seguir un poquito hacia adelante. Also werden wir etwas vorangehen. Así que después de la Pascua, Und nach Pfingsten, después de esos 50 días, nach dem Passa, nach den 50 Tagen, judíos que habían sido esparcidos por toda la tierra, Juden, die auf der ganzen Erde verteilt worden sind, ¿sabían eso? wusstet ihr es? Por su rebelión a Dios, el pueblo de Dios fue esparcido en todas las naciones. Aufgrund von ihrer Rebellion Gott gegenüber wurde das Volk Gottes auf der ganzen Erde verteilt. Pero para ciertas festividades, para ciertas fiestas que Dios había establecido, Aber für bestimmte Feste, die Gott angesetzt hat, todos esos judíos que vivían en otras tierras, en otras naciones, all die Juden, die in anderen Ländern und Nationen lebten, iban a adorar al templo, sie gingen zum Tempel zum Anbeten. iban a traer sacrificios. Sie gingen, um Opfer zu bringen. Y este era uno de esos días de fiesta, Und das war eines dieser Festtage. uno de esos días de sacrificio, uno de esos días de ofrenda y de adoración a Dios. Eines war diese Festtage oder fürs Opfer Gottes. ¿Por qué tenemos que saber esto? Und warum müssen wir das wissen? Porque vamos a ver cuando leamos Weil wir werden sehen, wenn wir lesen,
que había gente ahí de diferentes naciones dass es Menschen aus unterschiedlichen Nationen gab, que hablaban otras lenguas. die in anderen Zungen gesprochen haben, Ya sprachen. no hablaban solamente su lengua, Sie sprachen nicht nur ihre eigene sino Sprache, que la lengua de las naciones donde habían sido esparcidos. sondern die Sprache der Nationen, wo sie verteilt worden sind. ¿De dónde vinieron los idiomas? Woher kamen die Sprachen? De la Torre de Babel. Von dem Turm von Babel. Hasta ahí había solamente un lenguaje, Bis dahin gab es nur eine Sprache, pero también por el orgullo, el egoísmo, la altivez del ser humano queriendo llegar a Dios aber a su manera, vom Stolz, Hochmut des Menschen, dass er bis Gott erreichen wollte, Dios les dio diferentes lenguas o idiomas. hat Gott ihnen verschiedene Sprachen und Zungen gegeben. Es por eso que en las diferentes naciones había y hay hasta el día de hoy diferentes lenguas. Deshalb gab es in den verschiedenen Nationen und gibt es bis heute verschiedene Sprachen. Vamos a ir a Hechos. Capítulo 1 ya lo leímos. Wir werden zur Apostelgeschichte gehen und Kapitel 1 haben wir schon gelesen. Leímos de la promesa del Señor Jesucristo. Wir haben gelesen von der Verheißung vom Herrn Jesus Pero Christus. quizás podamos repetirlo una vez. Aber vielleicht können wir es nochmal En wiederholen. el capítulo 1, versículo 8. Kapitel 1 und Vers 8. Oh, no, primero el 5 y el 8. Oder zuerst 5 und 8. Hechos 1, 5. Apostelgeschichte 1, Vers 5. Porque Juan ciertamente bautizó con agua, pero ustedes serán bautizados con el Espíritu Santo dentro de no muchos días. Denn Johannes hat mit Wasser getauft, ihr sollt aber mit dem Heiligen Geist getauft werden, nicht lange nach diesem Tage. Eso es lo que el Señor les había dicho a sus Das ist, discípulos. was der Herr seinen Jüngern gesagt hat. Y el 8 dice, Vers 8 sagt, recibirán poder cuando haya venido sobre ustedes el Espíritu Santo ihr werdet Kraft empfangen, wenn der Heilige Geist auf euch gekommen ist. y me serán testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. Und ihr werdet meine Zeugen sein in Jerusalem und in ganz Judäa und in Samarien und bis ans Ende der Erde. Después de haber dicho esto, Jesús fue alzado Und nachdem al cielo. Jesus das sagte, ist er in den Himmel aufgefahren. Después de eso, lo que continúa en el capítulo 1, Und danach, was im Kapitel 1 weitergeht, es que hay una reunión entre los apóstoles, es gibt ein Treffen unter den Aposteln. que eran solamente 11 porque Judas se había ahorcado, Und es waren nur 11, weil Judas sich umgebracht hat. y oran y echan suertes y escogen al discípulo número 12 para que complete el número. Und sie haben gebetet und dann losgeworfen, den 12. Jünger dann ausgewählt. Y ahí llegamos al capítulo 2. Und dann kommen wir bis Kapitel 2. Y voy a leer bastante. Und ich möchte viel lesen. Así que prepárense, Also bereitet euch vor, concéntrense, konzentriert euch oxigénense. und gebt euch Sauerstoff. ¿Ok? Esto es palabra de Dios. Das ist das Wort Gottes. Y la palabra de Dios tiene poder. Das Wort Gottes hat Kraft. Permite que actúe en ti. Erlaube, dass es in dir wirkt. Del versículo 1 en adelante de Hechos 2. Von Vers 1 in Apostelgeschichte 2. Cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos unánimes juntos. Und als der Tag des Pfingsten sich erfüllte, waren sie alle einmütig beisammen. El día de Pentecostés, Tag des Pfingstens. para celebrar el primer Pentecostés. Um das erste Pfingsten zu feiern. Pero estaban unánimes juntos, como Jesús se los había dicho. Aber sie waren zusammen, wie Jesus es ihnen gesagt hat. Y de repente vino del cielo un estruendo como de un viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados. Es entstand plötzlich vom Himmel her ein Brausen wie von einem dahergefahrenen gewaltigen Wind und erfüllte das ganze Haus, in dem sie saßen. Y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos. Und es erschienen ihnen Zungen wie von Feuer, die sich zerteilten, auf jeden von sich setzten. Y fueron todos llenos del Espíritu Santo. Und sie wurden alle erfüllt vom Heiligen Geist. ¿Cuántos fueron llenos Wie viele wurden del erfüllt Espíritu Santo? vom Heiligen Geist? ¿Cuántos fueron llenos del Espíritu Santo? Wie viele wurden erfüllt vom Heiligen Geist? Los adultos. Die Erwachsenen, Los más maduros, die Reiferen, los que tenían más fe, die mehr Glauben hatten, los más religiosos, die Religiösten, los que no habían hecho nada malo. die nichts Böses gemacht haben. ¿Cuántos? Wie viele? Todos. Así que hombres y mujeres también. Oh, alle, also Männer und Frauen auch. Ancianos y jóvenes. Die Alten und die Jungen, Pobres y ricos. die Armen und Reichen. Sí? Ja? ¿Cuántos? Wie viele? ¿Cuántos? Wie viele?
comenzaron, después que fueron llenos, Und sie wurden alle vom Heiligen Geist erfüllt und fingen an. comenzaron a hablar en otras lenguas. Sie fingen an, in anderen Sprachen zu reden. ¿Qué lenguas? Welche Sprachen? Según el Espíritu les daba que hablasen. Wie der Geist es ihnen auszusprechen gab. El Espíritu Santo, Der el Heilige Espíritu de Geist, Dios, der Geist Gottes, viene y hace su show ahí, der kommt und der macht dort seine Show. con todos sus, ¿cómo se dice? Efectos, Mit seinen ganzen Effekten. con sonido, con luz, con humo, con todo. Mit Klang, mit Licht, mit Rauch, mit allem Möglichen. Aleluya, me encanta cuando el Espíritu Santo hace show. Also ich mag es, wenn der Heilige Geist eine Show macht. Y aparece y no había duda de que esto venía del cielo. Und er ist aufgetaucht und es gab keinen Zweifel, dass das vom Himmel kam. Y llena a cada persona reunida ahí. Und erfüllt jede Person, die dort vereint war. ¿Quiénes estaban reunidos? Wer war vereint? Los creyentes. Die Gläubigen. No solamente los 12, Nicht nur die 12, sino algo de 120 personas habían reunidas ahí. sondern etwas wie 120 Leute haben sich dort versammelt. Los 12 discípulos no eran los únicos que creyeron en Jesús, tenía muchos otros discípulos. Die 12 Jünger waren nicht die einzigen, die an Jesus geglaubt haben, sondern er hatte auch andere Jünger. Y todos ellos fueron llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en lenguas, Und sie wurden alle vom Heiligen Geist erfüllt und sie fingen an, in anderen Sprachen zu reden. otras lenguas, In anderen Sprachen, según el Espíritu se les daba. wie der Geist es ihnen Así que el auszusprechen gab. Espíritu aparece, Also der Heilige Geist taucht auf, el Espíritu los llena y se les aparecen unas llamas de fuego sobre sus cabezas. und er erfüllt sie und es tauchen auf Feuerzungen auf ihren Y Köpfen. cuando los llena de su presencia, Und als er sie mit seiner Gegenwart füllt, les da algo. gibt er ihnen etwas. No solamente viene como la persona de Dios, Nicht nur kam er als die Person Gottes, como hablé el domingo pasado, wie ich am Sonntag gesprochen habe, que no se trata de lo que Dios da, se trata de Él mismo. dass es nicht darum geht, was Gott gibt, sondern um ihn No se selbst. trata de los dones que da el Espíritu Santo, se trata de la persona del Espíritu Santo. Es geht nicht um die Gaben, die der Heilige Geist gibt, sondern um die Gaben des um die Person des Heiligen Porque Geistes. es muy peligroso tener los dones del Espíritu sin tener a la persona del Espíritu. Weil es sehr, sehr gefährlich ist, die Gaben des Heiligen Geistes zu haben, aber nicht die Person. ¿Qué estoy diciendo? Was sage ich damit? Peligroso no tener el carácter ni el fruto del Espíritu Santo. Es ist gefährlich, weder den Charakter noch die Frucht des Heiligen Geistes zu Por haben. eso el Espíritu Santo como persona de Und Dios deshalb der Heilige Geist als Person Gottes llena a cada uno füllt jeden Einzelnen. y junto con él trae algo Und zusammen mit ihm bringt er que etwas. es un nuevo lenguaje Und das ist eine neue y Sprache. se los da. Und er gibt sie ihnen. ¿Qué tiene de extraño esta lengua? Was hat diese Sprache Es Seltsames? una lengua desconocida para el hablante. Es ist eine unbekannte Sprache, zu denen wir sie gesprochen haben. Empezaron a hablar lenguas que ellos no conocían, un idioma que no era el Sie suyo, haben angefangen, in Sprachen zu sprechen, die sie nicht kannten, die nicht ihre un waren. idioma que no habían aprendido, Eine Sprache, die sie nicht gelernt hatten, pero que recibieron de parte del Espíritu Santo. aber die sie vom Heiligen Geist empfangen haben. El Espíritu Santo Der Heilige Geist no tomó sus hat bocas nicht ihre Münder genommen ni empezó a agitarles la und lengua, hat nicht angefangen, ihre Zunge zu bewegen. ni les hizo ni forzó a que saliera la voz. Oder weder hat er es erzwungen, dass ihre Stimme rauskommt. El Espíritu Santo les da el idioma Der Heilige Geist gibt ihnen die Sprache, para que ellos lo hablaran. damit sie aussprechen. ¿Está claro eso? Ist das klar? No es el Espíritu Santo el que viene y de repente ya no puedo controlarme y me sale una cosa que no sé qué es de adentro. Es ist nicht der Heilige Geist, der kommt und ich kann mich plötzlich nicht mehr kontrollieren und irgendwas kommt raus aus dem Inneren. Yo sé que hay algunas excepciones, Ich weiß, es gibt einige lo Ausnahmen. reconozco, Das erkenne ich an. pero aquí dice que el Espíritu Santo les dio el lenguaje y ellos hablaron. Aber hier sagt es, der Heilige Geist hat ihnen die Sprache gegeben und sie haben sie ausgesprochen. Por ejemplo, yo con mi mente escojo hablar español, Zum Beispiel ich mit meinem Verstand, ich suche es auch, Spanisch zu sprechen. pero yo aprendí de mejor o peor manera el alemán. Aber ich habe auf bessere oder schlechtere Art und Weise auch Deutsch gelernt. ¿Ya? Entonces yo escojo ahora hablar alemán. Also wähle ich jetzt auf Deutsch zu sprechen. Und ich spreche Deutsch. ¿Ya? Oh, lo hice bien, ¿no? Ich habe es gut gemacht, nicht wahr? También aprendí otro idioma que es el inglés, también, más o Ich menos. habe auch die Sprache Englisch gelernt, mehr oder weniger. Así que yo ahora escojo Also suche ich es jetzt mir aus. sacar de mi mente y de mi memoria Aus meinem Verstand und lo Gedächtnis, que he aprendido en inglés das zu holen, was ich aus Englisch para gelernt hablarlo habe, con mi boca. um es mit meinem Mund auszusprechen. And I speak English. ¿Ok? ¿Entendemos eso? Okay, verstehen wir das? Cuando tú tienes un idioma que has aprendido, lo puedes usar. Wenn du eine Sprache hast, die du gelernt hast, dann kannst du sie gebrauchen. ¿Ok?
Okay. De la misma manera, Genau. cuando el Señor nos da una lengua diferente, Genauso auch, wenn der Herr uns eine andere Sprache somos gibt, nosotros la que la dann hablamos sind wir diejenigen, die sie con aussprechen nuestra voz. mit unserer Stimme. Movemos la boca, los labios, la lengua. Wir bewegen den Mund, die Lippen und die Zunge. Y usamos nuestra voz. Und wir gebrauchen unsere Stimme. ¿Ok? ¿Entendemos hasta ahí? Verstehen wir bis dahin? Ahora, estas lenguas fueron un poco diferentes Diese Zunge waren ein wenig a las anders que usamos generalmente. Y vamos a tratar de ver todo eso. als die wir normalerweise gebrauchen und wir möchten uns das alles anschauen. No todo hoy, Und nicht alles heute, porque es mucho. weil es zu viel Vamos a ist. seguir leyendo las Escrituras. Wir werden weiter die Schriften lesen. Ahora, versículo 5. Vers 5. Moraban entonces en Jerusalén judíos, varones piadosos de todas las naciones bajo el cielo, Es wohnten aber in Jerusalem Juden, gottesfürchtige Menschen aus allen Heidenvölkern unter dem Himmel. que hablaban Und sie haben gesprochen, los idiomas die de estas Sprachen naciones. von diesen Nationen. Y hecho ese estruendo, se juntó la multitud y estaban confusos porque cada uno les oía hablar en su propia lengua. Als nun dieses Getöse entstand, kam die Menge zusammen und wurden bestürzt, denn jeder hörte sie in seiner eigenen Sprache reden. Así que esta lengua, este idioma que el Espíritu Santo les dio a los creyentes, Also diese Zunge, diese Sprache, die der Heilige Geist den Gläubigen gab, ellos mismos no la conocían, sie selbst kannten sie nicht. no la habían aprendido, Sie hatten sie nicht gelernt. se las dio el Espíritu Santo. Es wurde vom Heiligen Geist Pero gegeben. era una lengua Aber es war eine Zunge, que hablaban otras personas. die andere Menschen gesprochen haben. Entonces, los creyentes simplemente usaron todo su aparato vocal Also haben die Gläubigen ganz einfach ihren Sprechapparat gebraucht, para hablar cosas que no entendían. um Dinge zu sprechen, die sie nicht verstanden haben. Así que ese idioma no pasa por el intelecto. Und diese Sprache, die kommt nicht durch den Intellekt. Generalmente cuando hablamos, Normalerweise, wenn wir sprechen, nuestras bocas responden a los estímulos de nuestro intelecto, de nuestra mente. dann antwortet unser Mund auf die Stimulation von unserem Gehirn, von unserem Verstand. ¿Cierto? A ver, Stimmt. les pido un favor. Kann ich euch um etwas bitten? ¿Podrían todos ustedes, por favor, decir la palabra manzana? Könnt ihr alle das Wort Apfel sagen? ¿Ok? ¿Todos juntos? Alle zusammen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok. Cuando ustedes escucharon la palabra manzana, Wenn ihr das Wort Apfel gehört habt, quedó eso en su cerebro. als ihr es gehört habt, ist es in eurem Gehirn geblieben. Y yo les pedí que dijeran esa palabra. Ich habe euch gebeten, das Wort zu sagen. El cerebro de ustedes le mandó un mensaje a la digamos, al aparato vocal, Euer Gehirn hat euch eine Botschaft an euren a la boca. Sprechapparat zum Mund gesendet. Y ustedes Und ihr hablaron algo que pasó por la mente de ustedes. habt etwas gesprochen, was durch euren Verstand ging. La diferencia con la lengua que Dios, el Espíritu Santo, da, Der Unterschied mit der Zunge, die der Heilige Geist gibt, es que ese idioma el Señor lo pone dentro de nosotros, nuestro espíritu, ist, dass diese Sprache der Herr in unseren Geist setzt. y va inmediatamente a nuestra boca sin ser procesado por nuestro cerebro. Und es geht sofort zu unserem Mund, ohne von unserem Gehirn durch den Prozess des Gehirns zu ¿Estamos gehen. entendiendo? Versteht ihr das? ¿Voy muy lento o está bien? Gehe ich zu langsam oder ist es okay? Ok. 7. Bueno, escuchamos que, claro, la gente que había venido de otras naciones escuchó su propio idioma sin que estos pescadores y esta gente lo hubiera aprendido. Und die Menschen aus anderen Nationen haben ihre eigene Stimme gehört von diesen Fischern und solchen Menschen, ohne dass sie selber es Y es gelernt por haben. eso que el 7 dice que estaban atónitos y maravillados, diciendo, miren, ¿no son galileos todos estos que hablan? Und deshalb sagt Vers 7, sie entsetzten sich aber alle, verwunderten sich und sprachen zueinander, siehe, sind diese, die da reden, nicht alle Galiläer? ¿Cómo pues les oímos nosotros hablar cada uno en nuestra lengua en la que hemos nacido? Wieso hören wir sie dann jeder in unserer eigenen Sprache, in der wir geboren wurden? Se dieron cuenta que era algo sobrenatural, Sie haben bemerkt, dass es etwas Übernatürliches war. más allá de lo humano, Etwas weiter als das Menschliche. sobrehumano. Etwas Übernatürliches. Partos, medos, elamitas y los que habitamos en Mesopotamia, en Judea, en Capadocia, en el Ponto y en Asia, en Frigia y Panfilia, en Egipto y en las regiones de África, más allá de Cirene, y romanos aquí residentes, tanto judíos como prosélitos, cretenses y árabes, les oímos hablar en nuestras lenguas las maravillas
de Dios. Und es sagt, Parther und Meder und Elamiter und die Bewohner von Mesopotamien und von Judäa und Kappadokien, Pontus und Asien und Phrygien und Pamphylien und Ägypten und in Gegenden von Libyen gegen Kyrene hin und die weilenden Römer, sowohl Juden als Proselyten, Kreter und Araber, wie hören wir sie, die großen Taten Gottes in unserer Sprache reden? ¿Qué oían? Was haben sie gehört? Las maravillas de Dios. Die Wunder Gottes. ¿Por qué dio Dios este lenguaje a los creyentes? Warum hat Gott den Gläubigen diese Sprache gegeben? Para que muchos otros escucharan las maravillas de Dios. Damit viele anderen die Wunder Gottes hören Así werden. cuando hablaban en lenguas, ¿de qué estaban hablando? Und wenn sie als in Zungen gesprochen haben, wovon haben sie gesprochen? De Dios Über Gott y de las maravillas de und Dios. von den Wundern Gottes. 12. Y estaban todos atónitos y perplejos diciéndose unos a otros, ¿qué quiere decir esto? Und Vers 12, und sie entsetzten sich alle und gerieten in Verlegenheit und sprachen einer zum anderen, was soll das wohl sein? Y hoy en día, Und heutzutage gente también se pregunta eso. fragen Menschen das Gleiche. Lamentablemente, en muchos círculos cristianos. Leider auch in vielen christlichen ¿Qué es Kreisen. eso? Was ist das? Eso no es para hoy. Das ist nicht für heute. Eso es muy extraño. Das ist zu Es seltsam. del espíritu de abajo. Das ist der Geist von Están unten. todos Sie locos. sind alle verrückt. Es catarsis, están en un trance. Sie sind in Katar, sie sind in einem Trance. Eso escuchamos. Das hören wir. Cuando no entendemos algo, Wenn wir etwas nicht verstehen, tendemos a criticarlo dann tendieren wir dazu, es zu y a kritisieren ponerle nombres. und es Namen zu geben. Y el 13 dice, mas otros burlándose decían, están llenos de mosto Und Vers 13 sagt, andere aber spotteten und sprachen, sie sind voll süßes Wein. o están embriagados. Oder sie sind betrunken. Pero un embriagado no habla una lengua de otro país. Aber ein Betrunkener spricht keine Sprache aus einem anderen Land. Así que quizás este versículo nos quiere decir algo más. Also vielleicht möchte dieser Vers uns etwas mehr sagen. Entonces Pedro, poniéndose en pie con los 11, alzó la voz y les habló diciendo, varones judíos y todos los que habitáis en Jerusalén, esto os sea notorio, oigan mis palabras. Da trat Petrus zusammen mit den 11 auf, erhob seine Stimme und sprach zu ihnen, ihr Männer von Judäa und ihr alle, die ihr in Jerusalem wohnt, das sollt ihr wissen. Todos Und nun ustedes, hört meine Worte. hombres de empresa, Ihr alle Menschen con mucho dinero, aus Firmen mit intelectuales, viel Geld, Intellektuelle, filósofos, Philosopher astrónomos, und Astronomen. todos ustedes, hombres de negocios, Ihr alle Geschäftsmänner, escuchen hört zu. a este pescador. Hört diesem Fischer zu. Aleluya. Halleluja. ¿Se dan cuenta qué transformación? Merkt ihr, was für eine Veränderung? En ese momento, In diesem Moment no solamente se apareció el Espíritu Santo e hizo su super show, ist nicht nur der Heilige Geist aufgetaucht und hat seine super Show gemacht, sino que llenó a cada uno y los transformó inmediatamente. sondern er hat jeden einzelnen von ihnen gefüllt und sie sofort verändert. Y de eso se trata Und darum la geht llenura es. del Espíritu Santo. In der Fülle des Heiligen Geistes. Tiene muchas Sie manifestaciones, hat viele Manifestationen, pero se trata Aber es de geht una transformación profunda um eine tiefe y de Veränderung, que podamos conocer a dass Dios wir Gott kennen können, mucho mejor. viel besser. Porque estos no están ebrios como ustedes suponen, puesto que es la hora tercera del día. Denn diese sind nicht berauscht, wie ihr meint. Es ist ja erst die 3. Stunde des Tages. Y este pescador, Und dieser Fischer, que había negado a Jesús 3 veces, der Jesus 3-mal verleugnet hat, aunque había prometido antes, nunca te negaré, prefiero morir, obwohl er davor versprochen hat, ich werde dich niemals verleugnen, ich würde lieber sterben. se pone a predicar como que hubiera predicado toda su vida. Er fängt an zu predigen, als hätte er sein ganzes Leben lang gepredigt. Y empieza a predicar a Jesucristo Und er fängt an, Jesus Christus zu y predigen. empieza con la promesa que leímos hace unos domingos, Und er fängt mit der Verheißung an, die wir vor einigen Sonntagen gelesen haben, que Dios le había dado al profeta Joel. die Gott dem Prophet Joel gegeben hat. Dice, mas esto es lo dicho por el profeta Joel. Y en los postreros días, dice Dios, derramaré de mi espíritu sobre toda carne, y vuestros hijos y vuestras hijas profetizarán, vuestros jóvenes verán visiones, y vuestros ancianos soñarán sueños. Y de cierto sobre mis siervos y sobre mis siervas en aquellos días derramaré de mi espíritu y profetizarán. Sondern dies ist es, was durch den Propheten Joel gesagt ist. Und es wird geschehen in den letzten Tagen, spricht Gott, dass ich von meinem Geist ausgießen werde auf alles Fleisch. Und auf eure Söhne und eure Töchter werden Weissagen. Und eure Jünglinge werden Gesichter sehen und eure Ältesten werden Träume haben. Und sogar auf meine Knechte und auf meine Mägde werde ich jeden Tag von meinem Geiste ausgießen und sie werden Weissagen. Nos vamos a saltar al 21. Wir werden zu 21 Y gehen. todo aquel que invocare el nombre del Señor será salvo. Und es soll geschehen, jeder, der den Namen des Herrn anruft, wird errettet werden. Varones israelitas, oíd estas palabras. Jesús Nazareno, varón aprobado por Dios, entre vosotros con las maravillas, prodigios y señales que Dios hizo entre vosotros por medio de él, como vosotros mismos sabéis.
Männer von Israel, hört diese Worte. Jesus, der Nazarener, einen Mann, der von Gott euch gegenüber geglaubigt worden wurde durch Kraft und Wunder und Zeichen, die Gott durch ihn in eurer Mitte wirkte, wie ihr auch selber wisst. A este, entregado por el determinado consejo y anticipado conocimiento de Dios, prendisteis y matasteis por manos de inicuos, crucificándole. Diesen, der nach Gottes festgesetztem Ratschluss und Vorhersehung dahingegeben worden war, habt ihr genommen und durch die Hände des Gesetzlosen ans Kreuz geschlagen und getötet. Pedro los está acusando Und Petrus hat sie de haber beschuldigt, sido los causantes de la muerte de Jesús. dass sie verantwortlich waren für den Tod von Jesus. Pero predica a Jesucristo. Aber er predigt Jesus Christus. Dice, al cual Dios levantó o resucitó de los muertos. Aleluya. Er sagt, diesen und ihn hat diesen, den Gott auferweckt hat, von den Toten auferweckt hat. Sueltos los dolores de la muerte por cuanto era imposible que fuese retenido por ella, por la muerte. Indem er die Wehen des Todes auflöste, weil es ja unmöglich war, dass er von ihm festgehalten würde. Y después sigue hablando del Antiguo Testamento. Esa era la Biblia que tenían en ese tiempo, las Escrituras. Und spricht jetzt weiter vom Alten Testament, das war die Bibel, das sie damals hatten, die Schriften. Vamos a saltarnos hasta al 32. Wir werden springen zum Vers 32. Dice, a este Jesús, Er sagt, diesen al Jesus, que ustedes crucificaron y mataron, den ihr gekreuzigt und umgebracht habt, resucitó Dios, de lo cual todos nosotros somos testigos. diesen Jesus hat Gott auferweckt, wovon wir alle Zeugen sind. Sí, eran testigos desde la resurrección de Jesús, pero por primera vez son llenos del poder de Dios para testificar. Ja, sie waren Zeugen von der Wiederauferstehung von Jesus, aber zum ersten Mal waren sie mit dem Heiligen Geist gefüllt und waren jetzt fähig, um Zeugnis davon zu geben. 33. 33. Así que exaltado por la diestra de Dios y habiendo recibido del Padre la promesa del Espíritu Santo, ha derramado esto que vosotros veis y oís. Nachdem er nun zur Rechten Gottes erhöht worden ist und die Verheißung des Heiligen Geistes empfangen hat von dem Vater, hat er dies ausgegossen, was ihr jetzt seht und hört. Después en el 37 le preguntan qué debemos hacer. Und im Vers 37 fragen sie ihn, was sollen wir tun? Y en el 38 Pedro les dijo, Und im Vers 38 sagt Petrus zu ihnen, arrepiéntanse y bautícese cada uno de ustedes en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados y recibirán el don del Espíritu Santo. er sagt, tut Buße und an jeder von euch werde getauft auf den Namen von Jesus Christus zur Vergebung der Sünden und ihr werdet die Gabe des Heiligen Geistes empfangen. ¿Escucharon eso? Habt ihr das gehört? Inmediatamente, Sofort. aquellos que no solamente no creían en el Señor, sino que lo crucificaron y lo mataron, Nicht nur die Leute, die nicht mal an den Herrn geglaubt haben, sondern die ihn umgebracht hat und gekreuzigt haben. ellos tienen la oportunidad de arrepentirse, Sie hatten die Möglichkeit, Buße zu tun. pero no solo de arrepentirse de haberlo crucificado, Aber nicht nur Buße zu tun, dass sie ihn gekreuzigt no, haben. Nein. arrepentirse de no haber creído en Él. Sondern Buße, dass sie nicht an ihn geglaubt haben. Y ellos pueden recibir salvación, perdón de pecados, Sie konnten Rettung empfangen und Vergebung von Sünden. no solamente eso, sino también el don del Espíritu Santo, Nicht nur das, sondern auch die Gabe des Heiligen el Geistes. regalo del Espíritu Das Santo. Geschenk des Heiligen El Geistes. don del Espíritu Santo Die Gabe des Heiligen no es Geistes necesariamente las lenguas. sind nicht unbedingt die Zungen. El don del Espíritu Santo Die Gaben des Heiligen Geistes, es el Espíritu Santo. die Gabe ist der Heilige Geist. Dios el Padre nos regala Gott der Vater schenkt a su uns Espíritu, seinen Geist. quien trae las lenguas y los demás dones Und er ist der die Gaben und die Zungen bringt. junto con esa transformación que produce el fruto del Espíritu. Zusammen mit dieser Veränderung, die die Frucht des Geistes bringt. Pero había esperanza para aquellos que crucificaron a Jesús Aber es gab Hoffnung für die, die Jesus gekreuzigt de hatten, recibir el mismo Espíritu Santo. um denselben Heiligen Geist zu empfangen. Aleluya. Halleluja. 39. 39. Porque para ustedes es la promesa y para sus hijos y para todos los que están lejos, para cuantos el Señor nuestro Dios llame. Denn euch gilt die Verheißung und euren Kindern und allen, die ferne sind, so wie der Herr, unser Gott, herzurufen wird. Aleluya. Halleluja. ¿Para cuántos? Für wie ¿Qué dice viele? aquí? Was ¿Para sagt es hier? cuántos? Für wie viele? Para todos Für alle, los que están cerca y los que están lejos. die nah und die fern sind. Aleluya. Halleluja. Todo aquel que invoca el nombre del Señor Jesucristo será salvo. Jeder, der den Namen des Herrn Jesus Christus anruft, wird errettet sein. Y cada una de esas personas Und jeder einzelne dieser Personen tiene un receptor hat einen Rezeptor, para recibir el Espíritu Santo. um den Heiligen Geist zu empfangen. Aleluya. Cada uno. Jeder Einzelne. Incluso los que crucificaron a Jesús. Entonces, ¿cómo no
un hijo de Dios. Inklusive die, die Jesus Christus gekreuzigt haben. Also wie viel dann nicht mehr ein Kind Es Gottes? para todos. Es ist für alle. Y todos hablaron en lenguas. Und alle haben in Sprachen gesprochen. Todos. Alle. Porque es un don para todos, o más bien es un regalo para todos. Denn es ist eine Gabe, es ist ein Geschenk für alle. Todo aquel que cree Alle, die glauben en Jesucristo. an Jesus Christus. ¿Cuántos de ustedes creen en Jesucristo? Wie von euch glauben an Jesus ¿Crees en Christus? Jesucristo? Glaubst du an Jesus Christus? Levanta tu mano y déjala levantada. Heb deine Hand und lass sie Si oben. crees en Jesucristo, deja tu mano levantada. Wenn du Jesus Christus glaubst, hab deine Hand Y di, oben und sag, porque creo weil ich glaube en Jesucristo. an Jesus Christus. El don del Espíritu Santo Die Gabe des Heiligen es Geistes para mí. ist für mich. Dilo otra vez. Sag es nochmal. Porque creo en Jesucristo. Weil ich an Jesus Christus El glaube, don del Espíritu Santo es para mí. ist die Gabe des Heiligen Geistes für mich. Amén. Amen. Y antes que pase el tiempo, porque queremos orar y buscar al Señor Und bevor die Zeit vergeht und wir wollen beten und den Herrn suchen, y queremos ser bautizados por el Espíritu Santo, Amén. aquellos que no lo han sido. wir möchten getauft werden vom Heiligen Geist für die, die es noch nicht gehabt haben. Queremos ser llenados, aquellos que no estamos llenos. Wir möchten gefüllt werden, die, die nicht voll sind. Queremos recibir lenguas y hablar en lenguas, aquellos que aún no hemos hablado en lenguas. Wir möchten Zungen empfangen und in Zungen sprechen für die, die es noch nicht empfangen haben. Quiero ir un poquito más rápido ahora. Jetzt möchte ich ein wenig schneller gehen. ¿Ok? Quiero mencionar algunas Ich cosas. möchte einige Dinge benennen. Y quizás el próximo domingo podemos profundizarlas más. Und vielleicht können wir sie den nächsten Sonntag ein wenig tiefer Gracias, anschauen. Espíritu Santo, que tú me ayudas Danke, Heiliger Geist, dass du mir hilfst, a dar lo que quieres ahora y para que ellos lo reciban ahora. um zu geben, was du geben möchtest, dass sie es jetzt empfangen. Dependo de ti, Señor. Und von dir abhängig, Herr. En Hechos, en todo el libro de los Hechos encontramos que el derramamiento de Pentecostés, del que acabamos de leer, no fue el único. In der Apostelgeschichte finden wir, dass die Ausgießung an Pfingsten nicht die einzige war. Leemos que los samaritanos recibieron el Espíritu Santo, hablaron en lenguas, Wir lesen, dass die Samariter den Heiligen Geist empfangen haben und in Zungen gesprochen haben. y los gentiles empezaron también a recibirlo. Und die Nichtjuden haben auch angefangen, es zu empfangen. Mismo Pedro, Selbst Petrus, que aquí predicó, der hier gepredigt estaba hat, muy sorprendido, Sie waren muy sehr- sorprendido sie waren sehr überrascht, de que el Espíritu Santo fuera derramado sobre gentiles Das- incircuncisos para ellos, dass der Heilige Geist sich auf unbeschnittene Heiden ausgegossen hat, que no estaban bajo la ley. die nicht unter dem Gesetz waren. Y hubo varios problemas ahí. Es gab dort viele Y esos Probleme. problemas se extendieron o sea, en el tiempo, lo leemos en el libro de los Hechos, que se extendió ese problema. Und wir lesen in der Apostelgeschichte, dass dieses Problem sich erweitert hat. Pero el Espíritu Santo no se limitó a llenar a los judíos creyentes en Jesucristo, sino a todo aquel que invoca su nombre. Aber der Heilige Geist hat sie nicht begrenzt, nur die gläubigen Juden zu füllen, sondern an jeden, der an ihn glaubt. Amén. Amen. Hay un versículo que siempre, o sea, un párrafo que siempre escuchamos, o que a menudo escuchamos en las bodas, Es gibt einen Vers oder einen Paragraph, den wir oft hören auf Hochzeiten. y es 1 Corintios 13. Das ist 1. Korinther 13. Ahora no quiero hablar del amor, Und ich möchte jetzt nicht von der Liebe sprechen, aunque es un tema excelente, obwohl es ein exzellentes Thema porque ist, Dios es amor. weil Gott Liebe ist. Pero el primer versículo dice, aquí dice Pablo, si yo hablara lenguas humanas y angélicas y no tengo amor, etc. Aber der erste Vers hier sagt, und Paulus sagt, wenn ich in Sprachen der Menschen und mit Engeln reden würde, aber keine Liebe hätte und so weiter. ¿Cuál es mi punto aquí? Aber was ist hier mein Punkt? Lenguas que da el Espíritu Santo Die Sprachen, die der Heilige Geist gibt, pueden ser lenguas können humanas menschliche Zungen sein, Sprachen, o lenguas angelicales o oder, angélicas. oder die Sprache der Engel. Quiere decir que el Espíritu Santo puede dar una lengua terrenal o una lengua celestial. Das bedeutet, der Heilige Geist kann eine irdische oder eine himmlische Sprache geben. Ustedes imaginan que los ángeles no hablan alemán, ¿no? Ich kann euch vorstellen, dass die Entre Engel ellos. unter sich nicht Deutsch sprechen, oder? No es que no puedan, Nicht, pero dass sie es nicht könnten. imaginarán que tienen su propio idioma Ich kann mir vorstellen, sie haben ihre angelical, eigene ¿no es Sprache. cierto? Eine ¿Sí? Engelssprache. Y no creo que sea anglicano, Ich glaube nicht, dass es Englisch ist. ¿cierto? Gente dice que sea, alguien dijo por ahí en alemán, ¿no? En alemán en el cielo se habla English, Jemand hat das mal gesagt, dass sie im Himmel Englisch sprechen. anglicano, ¿no?
Eso es otra cosa. Das ist etwas anderes. Pero tienen su propio idioma. Aber sie haben ihre eigene El que hablan Sprache. entre ellos, un idioma espiritual, un idioma celestial. Die untereinander mit sich sprechen, sie haben eine geistliche und eine himmlische Sprache. Ahora, Pablo dice que es posible para un ser humano Und Paulus sagt, es ist möglich für einen Menschen como él wie er hablar estos dos tipos de idiomas, in diesen zwei Typen der Sprachen zu sprechen. uno celestial y uno terrenal. Eine himmlische und eine irdische. Y Pablo hablaba en lenguas. Und Paulus sprach in Por lo Zungen. tanto, lo que yo creo que está diciendo aquí es que el Espíritu Santo puede dar tanto un idioma celestial que no se habla en la tierra como un idioma terrenal que sí se habla en la tierra. Und Paulus sagt, dass es zum Sprechen gibt hier eine himmlische Sprache, die man im Himmel spricht, und eine irdische, die man auf der Erde spricht. Y vimos en Hechos 2 Und wir haben in Apostelgeschichte 2 gesehen, que el idioma que los creyentes recibieron fue un idioma que se hablaba aquí en la tierra. dass die Sprache war, die die Gläubigen empfangen hatten, Sprachen aus dieser Erde waren. Y ese fue dado por señal, Und die wurden gegeben als ein Zeichen. para una señal, para que ellos vieran una señal de parte de Dios. Die waren als ein Zeichen, damit sie ein Zeichen sehen von Gott. Y Dios lo sigue usando. Und Gott hat sie weiterhin gebraucht. Y yo he escuchado de repente que alguien está alabando en lenguas en una iglesia y otra persona dice, oh, eso era chino porque yo vengo de China y eso era una alabanza a Dios. Und ich habe gehört, dass Leute in einer Gemeinde angebetet haben und in Sprachen, und eine andere Person aus der Gemeinde sagte, oh, du sprichst gerade Chinesisch, ich komme aus China und das ist Chinesisch, was du También he sprichst. escuchado de misioneros que han ido a otras tierras y no han tenido o un traductor o han tenido un muy mal traductor y Dios le da el idioma de ese lugar sin haberlo aprendido. Ich habe gehört, wie einige Missionare in Länder gegangen sind, wo sie nicht die Sprache gesprochen haben und sie hatten keinen Übersetzer oder einen sehr schlechten oder keine andere Möglichkeit, und deshalb hat Gott ihnen diese Sprache des Landes gegeben. Y de eso se escucha muy poco. Und davon hört man sehr wenig. Existe, pero se da mucho menos que el otro lenguaje, que es el lenguaje angelical. Und es existiert, aber man hört davon sehr viel weniger als die andere Sprache, welche die Engelssprache ist. Ahora, en 1 Corintios capítulo 14, Und im 1. Korinther Kapitel 14, para los que tienen interés, 1 Corintios 12 habla de los dones espirituales en general. für die, die Interesse haben, der 1. Korinther 12 spricht von den geistlichen Gaben generell. Y después el 14 habla del hablar en lenguas o el don de lenguas. Und Vers 14 spricht von im Zungensprechen oder die Gabe der Zungen. Y por favor, cuando lo lean, traten de leer el contexto y sepan a quién Pablo le está hablando Bitte, wenn ihr es lest, dann versucht den Kontext zu lesen und wisst, zu wem Paulus y spricht. cuáles eran los problemas que ellos tenían. Und welche die Probleme waren, die sie hatten. Y no nos confundamos. Und lasst uns sie nicht Pero hay vertauschen. un punto aquí, el versículo 2 dice, porque el que habla en lenguas no habla a los hombres sino a Dios, pues nadie le entiende, aunque por el Espíritu habla Und misterios. es gibt hier einen Punkt, und es sagt, denn wer in Sprachen redet, der redet nicht für Menschen, sondern für Gott. Denn niemand versteht es, sondern er redet Geheimnisse im Geist. ¿Está claro eso? Ist das klar? Este es un idioma que el Señor ha dado Das ist eine para Sprache. que nosotros le hablemos a Él. Das ist eine Sprache, die Gott uns gegeben hat, damit wir zu ihm sprechen. Dice que la persona que habla en lenguas habla misterios. Er sagt, die Person, die in Zungen spricht, spricht Geheimnisse. Misterios son cosas desconocidas, cosas ocultas, Geheimnisse sind cosas cubiertas, ungewisse, bedeckte, geheime Dinge. cosas que no sabemos. Dinge, von denen wir nichts wissen. Hay cosas, imagínate, hay cosas que no sabemos, no conocemos, no hemos escuchado, Stellt euch vor, es gibt Dinge, die wir nicht gehört haben, von denen wir nichts wissen, pero podemos hablar de ellas. die wir nicht gesehen haben, aber wir können von ihnen sprechen. Wow, Wow. sobrenatural. Es ist übernatürlich. Que Dios siquiera quiera eso. Und dass Gott das überhaupt wollen Es würde. interesante. Es interessant. Él quiere darnos parte de Él. Und er möchte uns Teil von Ahora, Él ihm lo hace geben. con un motivo, ya estaremos hablando de eso. Und er macht es mit einem Motiv, und wir werden davon noch sprechen. Dice que la persona que habla en lenguas le habla a Er Dios. sagt, die Person, die in Zungen spricht, sie spricht zu Gott. Por eso que podemos usar una lengua que nadie Und entiende, deshalb können wir eine Zunge, eine Sprache gebrauchen, die niemand versteht. porque le hablamos a Dios. Aber wir sprechen zu Gott. Ahora, si queremos hablarle a Und alguien, wenn wir zu jemandem sprechen decirle wollen algo a und alguien, jemandem etwas sagen no tiene wollen, sentido que le hablemos en una lengua de Los Ángeles, dann macht es keinen Sinn, wenn wir in Sprache der Engel porque no sprechen, va a entender. weil sie das nicht verstehen werden. Si queremos dar un mensaje, tiene que ser de la manera en que la persona lo entienda, en su propio idioma. Wenn wir eine Botschaft geben wollen, dann muss es in der Sprache sein, die die Person versteht. Pero cuando hablamos a Dios, Aber wenn wir zu Gott sprechen, nadie nos puede privar de usar ese lenguaje celestial y ungido que el Señor nos ha dado. dann kann uns niemand davon abhalten, dass wir diese himmlische und gesalbte Sprache gebrauchen, die der Herr uns gegeben hat. Déjeme leer algunos puntos. Lass mich einige Punkte Que tengo lesen, aquí. die ich hier habe.
Así que el Señor, ¿para qué ha dado las lenguas? Also wofür hat der Herr die Zungen gegeben? Como señal del bautismo. Als ein Zeichen der Taufe. Generalmente, Normalerweise. cuando el Espíritu Santo llena a una persona, y cuando la llena hasta rebalsar, Wenn der Heilige Geist eine Person bis zum Überfließen füllt, lo que se manifiesta son las lenguas. was sich manifestiert, sind die Zungen. También en un caso en la Biblia encontramos profecías. In einem Teil in der Bibel finden wir auch Prophetie. Pero en Hechos encontramos que la señal de que habían sido llenos del Espíritu Santo eran las lenguas. Aber in Apostelgeschichte finden wir, dass ein Zeichen, dass sie mit dem Geist gefüllt worden sind, waren die Zungen. En este mismo 1 Corintios capítulo 14, versículo 15, Und im selben 1. Korinther Kapitel 14 und Vers 15, dice, oraré con el Espíritu, pero oraré también con el entendimiento. das sagt, ich werde mit dem Geist beten, aber auch mit dem Verstand Y beten. cantaré con el Espíritu, pero cantaré también con el entendimiento. Und ich werde mit dem Geist Lob singen, ich will aber auch mit dem Verstand Lob Así singen. que las lenguas se nos fueron dadas Also die Zungen sind uns gegeben para worden oración y para alabanza. für Gebet und Lob. En el versículo 4 Und im Vers 4 encontramos que el Señor nos dio el don de lenguas como para nuestra propia edificación. dort finden wir, dass der Geist uns die Gabe der Zungen gegeben hat für unsere eigene Erbauung. ¿Ya? Edificación es poner un fundamento, poner el plan y construir Erbauen ist das Fundament setzen, den Plan geben und aufbauen. algo fuerte y algo elevado. Etwas Starkes und etwas Erhöhtes. Y eso es lo que vamos a hacer con Und das nosotros. ist, was wir mit uns tun können. Dios quiere que crezcamos. Gott möchte, dass wir wachsen. Y una de las maneras sobrenaturales que nos dio, Und eines der übernatürlichen Arten, die er uns Son gegeben las hat, lenguas. waren die Zungen. orar en lenguas, Zungen. tener comunión con Dios. Beten und Gemeinschaft mit Gott haben. Acuérdense que Dios es espíritu, Erinnert euch, Gott ist Geist. ¿cierto? Stimmt. Y Jesús dijo, Dios anda buscando a adoradores que lo adoran en espíritu y en verdad. Und Jesus sagte, dass Gott Anbeter sucht, die ihn in Wahrheit und Geist anbeten. Y como seres humanos siempre estaremos limitados, Und als, siempre vamos a estar und als limitados. Menschen werden wir immer begrenzt sein. Pero Dios quiere hacernos ilimitados para entrar en una relación con Él, en una profundidad con Él que solo Él nos puede dar. Aber Gott möchte uns unbegrenzt machen, sodass wir in eine tiefe Beziehung mit ihm einsteigen können. Es por eso que en esa relación, cuando estamos hablando en lenguas, Und deshalb in dieser Beziehung, wenn wir in Zungen sprechen orando en lenguas al Señor, und im Zungenbeten o zum Herrn cantando en lenguas, oder in Zungen singen, adorando en in lenguas, Zungen ¿qué anbeten, sucede ahí? was geschieht dort? Sucede que nuestra cabeza, nuestro cerebro ya no está involucrado. Es geschieht, dass unser Kopf, unser Gehirn nicht mehr involviert ist. La lengua que el Espíritu Santo nos dio para comunicarnos con Dios Eine Zunge, die der Heilige Geist uns gegeben hat, um mit Gott zu kommunizieren, viene de adentro de nuestro espíritu es kommt von unserem Inneren, von unserem y, Geist. y se comunica directamente con nuestra boca. Und es kommuniziert sich direkt mit unserem Mund. Es por eso que algunas personas tienen dificultad de hablar en Und lenguas. deshalb haben einige Personen Schwierigkeiten, in Zungen zu Se sprechen. limitan ellos mismos. Sie begrenzen sich selbst. Jesús dijo, si le piden al Padre el Espíritu Santo, ¿cómo no se los va a dar? Jesus sagt, wenn ihr den Vater und den Heiligen Geist bittet, wie wird er euch ihn nicht geben? Tenemos que aprender a recibir como niños. Wir müssen lernen zu empfangen wie Y hoy Kinder. queremos practicar eso. Und heute möchten wir das üben. Recibir como niños. Empfangen wie Kinder. Dejar de pensar tanto. Aufhören, so viel zu denken. Tenemos que intentar de llegar lo más cerca al corazón de Dios posible. Wir müssen versuchen, so nah zum Herz Gottes zu kommen wie möglich. Con adoración, con palabras, con amor, Mit Anbetung, mit Worten, mit Liebe. ¿ya? Buscando la presencia del Señor Dass wir die Gegenwart des Herrn y suchen siendo llenados. und gefüllt werden. Cuando tú eres lleno del Espíritu Santo es muy fácil hablar en lenguas. Wenn du gefüllt wirst vom Heiligen Geist, ist es sehr einfach, in Zungen zu Pero sprechen. no si es que estás en su presencia y de repente, ok, ahora, ¿qué puedo decir? Aber nicht, Da, wenn- da, bi, chi, chi. Aber nicht, wenn du in seine Gegenwart und sagst, oh, was kann ich sagen? No, Dies sino und de jenes. adentro. Nee, das ist vom Acuérdense, Inneren de su kommen. interior correrán ríos. Erinnert euch, dass auch im Innersten werden Flüsse Si fließen. tú llegas y le permites al Espíritu Santo que te llene aquí abajo, aquí, en esta área de tu vientre, Wenn du kommst und erlaubst, dass der Heilige Geist sich hier im Inneren füllt, de ahí sale la palabra, de ahí salen las lenguas. von dort kommen die Worte raus, von dort kommen No die de tu Zungen raus. cabeza. Nicht aus deinem Kopf. Concéntrate en el Señor. Konzentriere dich auf den Herrn. Dale gracias. Gib ihm Dank. Ámalo. Liebe Y ihn. recibe y llénate, llénate, Und llénate. empfange und erfülle dich, Y de fülle dich, fülle repente dich. estás tan lleno, aleluya, gloria a Dios. ¡Ah! Y viene de Und adentro. plötzlich bist du so erfüllt und Halleluja, Halleluja, du gehst Ehre dem Herrn und das kommt von innen Y el heraus. Espíritu Santo te va a dar sonidos, te va a dar palabras, te va a dar sílabas, algo. Úsalas aunque sea una. Und der Heilige Geist wird dir Klänge geben, Silben, Worte, gebrauche sie. Pero no te pongas a pensar, uy, ¿qué estoy diciendo? Aber fang nicht an zu denken, oh, was sage ich Tami, gerade? tami, tami.
No, no te pongas a pensar en eso. Nein, denk nicht Sigue darüber adorando a Dios, Señor, más, aleluya, Lobe Gott weiter. Halleluja, de aquí Halleluja. adentro. Cuando yo oro en lenguas, generalmente es de aquí adentro. Normalerweise, wenn ich in Zungen spreche, kommt es von innen heraus. Amen. Amen. Aleluya. Halleluja. Ok, eso por ahora. Hay un don de lenguas que es para ser interpretado. No estamos hablando de ese. Und das wär's für jetzt. Aber es gibt eine Gabe der Zungen, die für Interpretation ist, aber davon sprechen wir jetzt Okay. nicht. Lo que mencioné, el mensaje para otros, y ese tiene que ser interpretado o dado en su propio idioma. Pero no estamos hablando de eso. Und das ist eine Botschaft für andere, die interpretiert werden muss und in der richtigen Sprache gegeben Estamos werden muss. hablando de nuestra relación con Dios. Aber davon sprechen wir gerade nicht, sondern von unserer Romanos Beziehung mit 8 Gott. dice que el Espíritu Santo es el que nos ayuda a orar como conviene. Römer 8 sagt, dass der Heilige Geist uns hilft zu beten, wie wir De sollen. adentro. Von innen Como heraus. decir, Abba, Padre. Wir können sagen, Abba, Vater. Y cuando oramos, sí, eso, cuando dije, oramos los misterios, ¿qué quiere decir eso también? Und es sagt ja, wir beten die Mysterien, aber was soll das bedeuten? Que cuando nosotros oramos, intercedemos, por ejemplo, por alguien o por algo, Dass wenn wir beten oder bitte für jemanden oder für etwas tun, estamos siempre limitados a lo que sabemos, a lo que conocemos, a la información que tenemos. dann sind wir immer begrenzt zu was wir haben oder was wir wissen oder die Informationen, die wir haben. Y nosotros no vemos más allá de nuestra nariz. Und wir sehen manchmal nicht weiter als unsere Nase. Pero Dios sí. Aber Gott Por schon. lo tanto, a veces oramos algo que no es la voluntad de Dios. Und manchmal beten wir etwas, was nicht der Wille Gottes Dios ist. tiene algo mucho mejor. Und Gott hat etwas viel Besseres. A veces queremos decir, Señor, sálvame este puesto en el trabajo, sálvame este puesto en el trabajo. Manche sagen wir, Herr, rette mir diese Arbeitsstelle, rette mir diese Arbeitsstelle. Pero quizás Dios tiene algo muchísimo mejor para ti. Aber vielleicht hat er etwas viel Besseres Y für tú no lo dich. sabes, Du weißt es no nicht. tienes la información. Du hast die Information Es nicht. por eso que tienes que permitirle al Espíritu Santo que ore lo que Dios quiere para que se cumpla. Und deshalb musst du dem Heiligen Geist beten, dass er betet, was Gott möchte, damit es erfüllt wird. ¿Entendemos? Verstehen wir das? Amén. Pablo dice, quiero que todos hablen en lenguas. Paulus sagte, hätte gerne, dass alle in Zungen sprechen. Él dice, yo hablo más que todos. Er sagt, ich spreche mehr als alle. Y él dice, no prohíban hablar en Und er lenguas. sagt, verbiete nicht das Zungengebet. Amén. Hasta ahí. ¿Qué les parece si nos ponemos de pie y se mueven un poquito? Bis dahin, und wie wäre es, wenn wir alle aufstehen und uns ein wenig Aleluya. Tenemos un bewegen? poquito de tiempo. Wir haben ein wenig Zeit. Allá. Les decía que hay mucho todavía, hay mucho. Ich sage euch, es gibt noch Hay sehr mucho. viel. Es gibt noch sehr viel. Pero les recuerdo lo que acabo de decir en Lucas 11, Aber ich 13. erinnere euch, was ich gerade sagte in Lukas Kapitel 11, Vers 13. Las palabras de Jesús. Die Worte von Jesus. Jesús dice, te Jesus dice a sagt, ti hoy, Jesus sagt dir heute, si tú le pides Wenn al du- Padre que te dé el Espíritu Santo, wenn du den Vater bittest, dass er dir den Heiligen Geist gibt, ¿cómo no te lo va a dar? wie wird er ihn dir nicht No te geben? va a dar una piedra, ni un escorpión, ni una Er wird serpiente. dir keinen Stein geben, keinen Skorpion, keine Schlange. Dios no da Gott demonios. gibt keine Dämonen. ¿Sabían eso? Wusstet ihr das? Dios no da demonios. Gott gibt keine Dämonen. Amén. Amen. Dios es puro. Gott ist Y rein. lo que Él da es puro. Und was er gibt, Y ist si rein. tú como hijo, hija, le pides, Wenn du als Sohn oder Tochter ihn bittest, ¿cómo no te va a dar? wie wird er dir es nicht geben? Así que ven como hijo, hija, como niño, como niña. Also komm als Sohn, als Tochter, als Kind, als Junge, als Mädchen. ¿Quiénes son los que reciben? Wer sind die empfangen? Los que son como niños. Die wie Kinder sind. Amén. Amén. Olvídate todas las experiencias negativas que has tenido Vergiss alle negativen Erfahrungen, die du gehabt o hast. las veces que no ha resultado. Oder wenn es nicht geklappt hat. Este es el día. Heute ist der Tag, Porque has escuchado weil du lo que su gehört palabra hast, dice. was sein Wort Su sagt. palabra es su voluntad. Sein Wort ist sein Y Wille. esa es su voluntad. Und das ist sein Wille. Es algo tan preciado, es un regalo tan precioso, preciado, valioso que nos dio y te quiere dar a ti. Es ist so ein wertgeschätztes Geschenk, das er uns gegeben hat und das er dir geben möchte. Amén. Así que vamos a orar, Also lass uns beten, vamos a recibir lass uns empfangen. y después vamos a simplemente orar y tener comunión con el Señor y de ahí, Und danach werden wir einfach beten und Gemeinschaft mit dem Herrn haben. de la llenura que el Espíritu te da, Und da aus der Fülle, die der Heilige Geist dir gibt, vas a hablar en un idioma que no conoces. wirst du in einer Sprache sprechen, die du nicht kennst. Amén. Y si algo empieza a salir, Und wenn etwas anfängt rauszukommen, anímate a seguir, pero no quites tu vista del dann Señor. ermutige dich weiterzumachen und weiterzumachen, aber nimm deine Augen nicht vom Herrn weg. ¿Te acuerdas? Pedro también experimentó algo sobrenatural. Erinnere dich, Petrus hat auch etwas Übernatürliches erfahren. No se escucha de nadie más, aparte de Jesús, nadie más caminó sobre las aguas. Man hört, abgesehen von Jesus, dass niemand auf dem Wasser gelaufen ist. Pedro sí, Aber Petrus algo schon. sobrenatural. Etwas Las Übernatürliches. lenguas son algo sobrenatural. Die Zungen sind etwas Übernatürliches.
Y él estaba mirando a Jesús. und er hat auf Jesus geschaut. Por eso que pudo hacer algo que no puede hacer. Und deshalb konnte er etwas tun, was er nicht tun konnte. Cuando tú miras a Jesucristo, puedes hablar algo que no puedes hablar. Wenn du auf Jesus Christus schaust, kannst du etwas sprechen, was du nicht sprechen kannst. ¿Verdad? Stimmt's? Pero cuando te miras a ti mismo, Aber wenn du auf dich selbst o lo que schaust está pasando alrededor, oder was um dich herum passiert, Pedro se hundió. Petrus ist dann gesunken. Así que concentremos en el Señor. Also lass uns auf den Herrn Amén. konzentrieren. Amen. Aleluya. Aleluya. Cris, voy a pedir que podrías venir, por favor, orar que reciban el Espíritu Santo. Y si hay alguien, quizás hay alguien aquí que aún no ha recibido a Jesucristo, porque si no tienes a Jesús no puedes recibir el Espíritu Santo. ¿Hay alguien aquí que quiera? Gibt es vielleicht jemanden, der Jesus Christus noch nicht empfangen hat? Weil wenn du Jesus Christus nicht empfangen hast, kannst du den Heiligen Geist auch nicht empfangen. No puedes recibir. Ahí puedes recibir cualquier cosa, pero tienes que tener a Jesús en tu vida. Und da kannst du nicht empfangen. Du könntest sonst was empfangen, aber du musst dein Leben Jesus geben. ¿Hay alguien que diga, yo quiero entregarle mi vida a Jesús Ist jemand, der sagt, ich möchte heute mein Leben Jesus geben, para ser lleno del Espíritu Santo? um gefüllt zu werden vom ¿Todos? Heiligen Geist? Amén. Alle. Aleluya. Chris va a orar en alemán solamente, guiarlos en pedir y recibir el Espíritu. Und Chris wird nur auf Deutsch beten, euch leiden, dass ihr den Geist empfangt. Und ich lade euch einfach ein, dass ihr selber zum Heiligen Geist spricht und ihn bittet, dass er euch füllt. Dass ihr ihn bittet, dass Jesus euch tauft mit dem Heiligen Geist, mit Feuer und dass er euch die Zungensprache gibt. Denn der Heilige Geist ist der die Gaben gibt und Jesus ist der Täufer am Heiligen Geist. Also bittet dem Herrn einfach in eigenen Worten. Es geht nicht um mein Gebet. Es ist nicht ein besonderes Gebet vom Prediger, sondern es ist der Heilige Geist, der euch gibt. Und ihr habt den direkten Zugang zu ihm. Also bittet den Heiligen Geist. Schließt eure Augen, hebt eure Hände und bittet den Heiligen Geist, dass er euch füllt. Halleluja. Praise you, Lord. Heiliger Geist, ich bitte dich, dass du diesen Ort füllst, dass du dich auf jede Person setzt, dass du jede Person jetzt gerade berührst. Und wir bitten dich, Herr, dass du die Gabe der Sprachen, dass du die Zungensprache, das Zungengebet jedem Einzelnen von uns gibst, die dies noch nicht empfangen haben, und dass du die schon empfangen haben, weitere Sprachen gibst. Und ich bitte dich, dass du taufst, Herr, die im Heiligen Geist noch nicht getauft worden sind. Ich lade dich jetzt ein, Heiliger Geist, komm und fülle jeden Einzelnen. Komm und fülle jeden Einzelnen, Herr. Wir laden dich ein, wir lieben dich. Shora Mantra Baskiviera. Wir lieben dich, Heiliger Geist. Komm und füll diesen Ort. Fülle, Fülle, Fülle. Shora Brasketidiaramanda. Wir laden dich ein, Heiliger Geist. Wir lieben dich, Jesus, Täufer. Im Heiligen Geist mit Feuer. Wir laden dich ein. Shora Brasketidiaramanda. Komm, Heiliger Geist. Komm, Heiliger Geist. Komm, Heiliger Geist. Shobratil Chavam Brasketirebete. Rubrashketel Chamam Braskeviriara Braske. Rubaschka, wir schauen auf dich her. Wir schauen auf dich her. Wir preisen dich, Herr. Wir heben dich, Herr. Wir beten dich an. Halleluja. Halleluja. Wir schauen auf dich her. Aleluya, glorioso Jesús, Herrlicher Jesus, poderoso Señor, mächtiger te Herr, adoramos, wir beten dich levantamos tu nombre en alto, wir heben deinen Namen hoch. no hay otro como tu Es gibt Señor, niemanden wie dich, Herr. no hay otro como tu Señor, Es gibt niemanden wie dich, Herr. no hay otro como tu Señor, Es gibt niemanden wie dich, Herr. te amamos, te amamos, te amamos, te Wir lieben amamos, dich, wir te lieben amamos, dich, wir te lieben dich. amamos, Wir lieben glorioso Dios, digno, Herrlicher, digno, digno. würdiger Gott. Jesús, tú eres digno, Jesus, du bist digno, würdig, digno, würdig, würdig. aleluya. Todo lo bueno viene de ti, todo Alles lo Gute bueno kommt von viene de dir. ti, aleluya. Alles Gute kommt von dir, Todo don Halleluja. perfecto y toda buena dádiva Alles vollkommen, alle gute Gabe kommt vienen von de dir. ti, oh Padre. Es kommt von dir, El Vater. Espíritu Santo viene de ti, oh Padre. Der Heilige Geist kommt von dir, Aleluya. Vater. Jesús viene de ti, oh Padre. Jesus kommt von dir, Vater. Gloria, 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 gloria. Ehre, Ehre, Ehre. Gloria, gloria. Ehre, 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 Ehre. Gloria, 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 gloria. Gloria, gloria. Sácanos la bandera, la ballenda, la banda. Recibimos de ti, Señor. Wir empfangen Todo von lo dir, que nos Herr. quieres dar. Alles, was du uns geben Yo möchtest. recibo más. Ich empfange mehr. Recibo, Señor. Ich empfange, Herr. Por fe recibo. Aus Glauben Por empfange. fe recibo. Aus Glauben Por empfange. fe recibo. Aus Glauben Lo empfange. tengo, lo tengo, lo tengo. Ich habe. Es mío, es mío, es mío. Es ist mein. Tu regalo, Dios. Dein Geschenk, Tu Gott. regalo, Papá. Dein Geschenk, Papa.